Indlondle nophapha ekhanda kamenzi yaba ke ulalela lo muntu omemezayo umemeze ngathi uyakhala uyalila uthi igula lika Jama lichithekile lichithwa ingqondo endala yakithi kwamalandela ube sibindi kuthelezi ngokhuthazela umuntu akandaba bemthuka bemcokofula bethu zwelithini kayibusa bethi kayikubankosi kanti bamgcoba ngamafutha empepho yakithi kwamalandela usodidase inkonyane encane kandaba edidimbala umphikelelo wensizwa ubuphelela amadoda kwaZulu esephelelwa amandla uma phokophela yebo lo ngayinsizwa ebisinikinikana ingabube ndebe zingwe yebo noma ezigunyama ogijima ngadlelande yebo ngalufifi yekwadada kunonhlahla ogane emandebeleni nani mandebele seniyaguga ndelile eyena bona izinyane lesilo sikandaba ohlambe izandla amakhanda amadoda wathi ibona kumhlamanela kuyekwazi uvuna zemfule embili esinge somkhuze esinge sothukela nani magudwana ahlale ekhoteni lapha kwaNongoma gijimani ngedlelana zonkana niyobikela abangakezwa ithi lukhululeza yebo liyanyelela silifasa nondlovu emnyama yasobhalule izoshisa ikhoda pheza kwaNongoma inkonyane encane kandaba ekhwela phezulu kwenhle egazini bathoyile iseno esemkhulu awungathethe ndaba siyahlola kanti ibona bahlolayo intule bande ngodonga yebo kwabheka uZulu imvukuzane evuza ubusuku iyabona mama semandebeleni ubheja nodlabakayise phuma kuntanda bakade bekuvalele ungalonda kagabela hangangezo eseno esemkhulu idusana shoba bezelula sayiphelele enqulwini eyakhinde yasha force epitolu kwazamdama sibhoda indlovene batha kwabamhlophe belungu umbhudu bovu ubheke kwaNongoma indlunkulu ehlanyukanyuka ngebhasi kamatimati kazazini laduka yayoginqithupha badunge kusubuse ndaba ngoba kwakwaqini uqasa likawasa inkomo sengwaliviyo uziya inhlonhlonga inkomo ethandwa zibawu suka duze komntwana ngiyagulelwa uflathela ubombo yebo lwabhidlika khulumsula uthethwe lapha kumabhunu kuyakwazi ubhodi banokhwashakhwasha ziyeke lezo nkomo umntakandaba ungabusayikhipha amakhalane kayiseluswe ngwe sezeluswe indlondlo yakithi kwakhetha omthandayo umthunduluka ovuthwe ngenala ngokokathayiza umdlokombana vukume ngentaba uvukudla amadoda umlandelo webhodwe elicotsayo usocijile magwaza loshayisa ququ impi ekhathwe ngumathanga etshitshi ubezalwa ngumaswaphula lapha komgilije mashini uyekhathe ngesinqe ngoba esaba ukungena ethwele dlolo endlunkulu isihlangu samagqabha yebo sinamanxeba esagudla ivuna umntakandaba ngesaba ngokumbiza ngegama ungutabankulu langakazi inkosi yakithenaleni eshawude ushampion mahlathi hebe kwezephephandaba umthwente kaJama ohlabusamila usekele endlunkulu yakwadlushiye umwelela kwele pheshiya umzaco ekhomba amanguni nangesejamule maphetshabhejana uzusisize usiqoqela inkuna kandaba indindandindane iyadidisa insuku namhla ukandaba bethu yobuya pheshiya uzulu endlunkulu babebheke ngakusasa kanti inkosi ifika izolo indaba enziwe ngitolahe kwabamhlophe belungu uvula umgokuvula ngamadoda amabili kwavala uOthu lomhlophe beno JJ Bishop behlomane kwabamhlophe belungu kwaze kwasa amakhosazana esebikelana iwushabe yawulawula inkosazana endala yenkosi uNkayishana uGileda ekhane kwaShamase yalalingalele ekabhushe mandebeleni inyathi kaJama empondo simakopela ibhansele ngomanyasa obezolwa ngumadwala lapha kwaDukuza kwesenkosi uShaka undaba omhle kakhulu onyembezi zakhe ezophela ngaphakathi kwawumhleya ukhalela isizwe sakhe eThekwini ebamadilamini kwakwaqhoma momhlophe ondlovu udada baJJ Bishop kwabamhlophe belungu izulu elibhulumlulo ngamazwi abanye bebhula ngamahlahla ubaswe ingqokonqoko yakwamagenqe yini yona lenzeke ethundaba phathi ukuzukupokane zakho zakwakhela inqapheli zakhipha ephepheni ushishiliza kwelimaholo limhlabela imbedule uzuza benohleko hebezikane ekuseni ugwajumbe benomazibuko enyangeni zasosuthu seziyobabhula emhlahla omntandaba yebo zibanuke ibhu bese limthendele kandaba elidlule eshishiliza entabeni ezimbili kwelimasilo nelimasilwanyana kwelase Frestata yekwaqhuma dlumukhenye esalokwa cebekhulu ngelakithi emashini ibhu bese lidla intaba zePitoli ipheleza uMr Sondaha igugu ehlelekekane bamba ezibuka ngalo ebheke eMamelodi udaxe wadaxa hebi yamntakandaba usimumu umvubu yentambama ushona kwelanga ubhaxa buluka wakhe emphekela umhlahlandlela amakhosi awocetshwayo yebo ngawompande onyawo zinhle yebo zikandaba esingakhethi maba siyazaxhoba lapha ngaze nyathele khona ezoyise noyisemkhulu ibheka amageda avuleka nanga ngomahamba wangena passport samathuke seseswazini yakhethelwa zingane pheza kwalobamba sathi thatha umntakandaba nanku umqamelo wakho uyoqamelela ngawe